Thengparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Don atum, arnam arat atum, chehok lonang, rengdok lonang. Atheke ilitum tovar kacholang abang nangkelepo. Jakan an nangle-etlo. Nonke ilitum le ining anghap ingpu vanglo tangte, alangli ilitum aning arlo vangpo. Tovar kacholang abotor, pini ke ni 24 kechok arni lo. Lapen achiklo mamata, atheke Matijong achiklo ta niphai 24 lo. Penap arni ke ilitum Christmas arni kethe, atheke ilitum ahemphu Jisu Christ pirthe nangkahache, mindar nangkahache ajo arni kethe ilitum chematha damsi talon talipo. Kasadi akam ta ilitum klemlo, ni sirkep kechok arni lo pini ke. Lasi ilitum matha lonang don atum. Tovar kacholang abotor ilitum longlo, labangso abotor bokan arjot angbong, ilitum thek-an pen, un-an pen, ining ingthin chesik chedangdunlo, nonke tovar kacholang abotor kejutpo. Chesik nangji, chedang nangji pu ilitum chinisi, kasadi akam ilitum ot pangchenglo. Matijong niphai 16 arni si ilitum labangso akam keklem, kecheng. Non pini ke laso akam ta, kesik akam ta kechoklo. Sik-et dang-etlo. Lasi nonke ilitum talon nangpo, tali nangpo. Non lomso vetlo. Laso aphi lo tangte Christmas arni evang pipo. Don atum, pini adap apor ilitum aphan sonni Bible kaporhi ekangvai pi do. Aphrangsi abangke Samuel akitap 2 abang pen, angdengpi 7, angdengso 1 pen 5 an, lapen 8 pen 12 an, 14 humdam thulok, lapen ha 16 humdam thulok. La-an alam do. Thihek pen alam ke lapuson lo. David recho alangli mathalo. Ba ne hem ke kelang me thekthik, recho ahem, ser rup ketop ahem. Bonta Hemphu Arnam ke hala tabernacle bakotso alongsi nonpu ta dobom. Lapu ke chokchelo. Ne Arnam aphan, Hemphu aphan, hem kethe kimpipo. Alon kedo, ahir asang kedo, ahem kimpipo pula. Bonta halabangso ahut Arnam kethan mek abang Nathan aphan David along toilo. Da, damtha, lason le than damtha. Nathan damlo, David aphan pulo, O David, nangli le Arnam aphan hem kikimpi nangji abang kali. Nangli kali. Mo nangli so atheke Solomon recho si Hemphu Arnam aphan hem kimpipo, panong panampo. Nang kali, nang le kikimpi nangji abang kali. David ke ba kopi cheplangdetlo, pu matha-itlo. Lasi Arnam alangliphan kapadok thu pen pulo. Ahoklo, nang le nephan hem nangkikimpi nangji abang ke kali, tebon seta chininon, David, nang recho angthun phlutphlelo. Nang recho angthun phlutphle. Nang somar, nang sumar, atum si recho cho longbomji pu. Lapen Arnam pulo, ne nangsomar nangsomar atum aphan langdunpo, lamedunpo. Alangtum jongsi nephan ne ingduk ne ardombom, alanglitum jongsi mesen le pu tangte mesenlo. Bonta chokchedet le pu tangte, leledet le pu tangte, ne latum aphan pisungji. Ihi anat Arnam pulo, ne langdunpo. Bonta chokchedet te, ne latum aphan pisungji. Don atum, labangso alam along pen ilitum mathadam lonang. Ilitum aning ke Arnam kedo adim lo. Arnam ahem lo. Karjong kangthir, nangkanghu adim lo, nangkedo adim lo. Lasi labangso ahem bi pangthir nangji, pemesen nangji. Papun pen lapu petertedet nangji. Pamurimsang pulo tangte kopulo ma? Pangtingthur pulo tangte kopusi kechokji lang ma? Arnam ahem lo. Alanglisi ilitum aphan kai lapen chethe-e kipi. Lasi ilitum abang arpum, e-ok lapen ekarjong along alangli nangdodun nangji. La tovar cholang abotor, ilitum ining ingthin kachepemeji aphansi ason ason klemdunlo. Arnam akardom pisikdunlo, ok ta chepisungdunlo, Arnam ardomlo, Bible porhilo, kanghon akam, kangjinso akam ilitum klemlo. Mesenlo, Arnam ilitum aphan inghonpo. Bonta non le ilitum kemechot nangji kali, kaiketa me nangji. Lapu pe tangte Arnam idinji. Lale ilitum ning chibi lonang. Lapen birta keme ke Luke ketok ateng Hemphu abirta keme angdengpi isi, angdengso 67 pen ha 79 an alam. Labangso angkung along kelongdam alam ke lapu helo. Zacharias sopinso longlo. Alangliphan John pusi amen irlo. Non langtha. Alangli la-an arni ta alam ave. Bonta non alam ta ningje theklo, lasi alangli Arnam aphan chorolo, ning chingduklo. Arnam Israel arat atum aphan chematha thulo pusi alangli kipu. Arnam Israel arat atum along vanglo, nanghumrilo. Hutur arideng pen non Israel arat atum aphan pejokpo. Arnam kechaktang alam ateng non ke nangkachekoklo. Kapejok abang kevanglo pusi alangli anut anut atum aphan thanlo. Ase kethe pen alangli rat atum aphan pachinilo. Aning arongpiklo. Oso kelong apot talo, lapen Arnam alamchak nangkachekok apot talo. Anke ilitum langdam thulonang, John Baptist ke komat lapen koson abangji ma pu alam ta alangli kipudam mek do. John ke tovar kesoi abang, tovar kebui abangsi manpo pu. Alir pensi kipulo. John ke monit atum aning kapekengji abanglo pu aphanlo. Lahenlo John Baptist amethang mamata Jordan aroi ajeng along rat atum aphan kipu, likbuk likvor do le pu tangte peplengnon, non henlo aporlo, inglong arlok do pulote peklamnon, kek kekang do le pu tangte pekengnon pu alangli ase kethe pen kehang. Zacharias la kadokave ta chinilo, chini mek-etlo. Lasi John aphan pulo, po nangke lason abang ho, nangke pherangke, nangke tovar kesoi nangji abang, nangphi anut kaprek vangji, alangli ke Arnam aso, arni aso. Jo lapuson, don atum, ilitum Chematha lonang. Zacharias ke aning arong pen Arnam aphan chorolo, lapen la nonhet jong ilitum kachethan alam alangli ningjelo. La kadokave alam along ithe ilitum humdam lokji pulo tangte lalo, Hemphu aphan tovar kesik kedangpi. Ilitum pini arni Christian pusi chipulo, baptisma denglo, Arnam asomar, arni asomar manlo, kalanglo, ebaha kemelo. La ilitum le ebaha keme ason, bang atum aphan ta laso abaha keme pi nangji. Ilitum le baptisma kedeng long ason, bang atum ta baptisma dengsi jok nangji. Lasi ilitum abangphutin ta John Baptist ason klem lonang. Hemphu Jisu Christ alam pachethang lonang. Thek an pen, un an pen, elam pen, ekam pen, e-ot pen. Lason le ilitum klem pulo tangte, John Baptist keklem asonsi ilitum ta klempo. Lapen Arnam arni ahirjume ilitum longpo. Pini niphai 24 arni, arni kangsam apor ta karkli kangthir pedo nangji apotlo. Ilitum apirthe along ke lason akarkli kangthir ilitum pedode. Lake kachonghong akarkli kangthir pulo. Christmas aphan kachonghong, Jisu amahang kethek aphan kachonghong akarkli kangthir. Akarkli kangthir mamat le ilitum thok the jirje pu voiphit seta ilitum ining chibidam lonang. Kachonghong nangji ke ekamlo. Chonghong ta chonghonglo. Non ajo arni nangkelelo don atum. Lasi me-ong chotlo. Arnam aphan choro lonang. Mo jirlo apor abangke ilitum Christmas akarkli kangthir ilitum arklipo. Lasi labangso akarkli kangthir along nanglitum kachetongdunpetji, adeng aphan kachepedodunji aphan nanglitum abangphutin ta bor-i hurtha. Kasadi akam ke mo ningve anke kejutlo. Laso aphisi ilitum hala jirlo apor, atheke Christmas katalon katali kecheng akam klempo. Arnam chardom pi seroi lonang, ilitum abangphutin ta Arnam ahirjume ke nangji, ning kangsam ta nangji, lasi ilitum ning kangsam kelongji aphan Arnam aphan chohang lonang, lapen mohet neli kipu ason ilitum Arnam chardom pi seroi lonang. Jisu Christ aphan ronang.